Guest of honor, Wazir Jacob Mayom Chol, Chief Guest, Madiŋ Acol Deŋ Aliɛɛr, ku jɔl a patron of the day, Col Garaŋ Arëu. Piny de Bor County, the youth, Elijah Manyok. Piny de Pathuyith, Acar Ayuen Kuɔt. Kɔc kedhie, kɔc ëbɛ̈n, bɛ̈ny jadid de Agɔɔk, bɛ̈ny cï lɔ piny, bäny kedhie, tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, wek cä we kueen ë tök tök, wek cä ke loor, wään cï piɔ̈u miɛt, ba kɔ̈ɔ̈c ë wenhïïm ë yeköölë. Yï cie miɛr, ka luel keek, jam de Akuën Biöör, cïn yic miɛt arëët. Ë piööc, wek piööc röth. Kɔc bɛ̈n, ku piɛth en, ba ya bɛ̈n wedhie, wek kɔc muk Pathuyith në röth thii, ku në kɔc dït, ku wek kɔc dït, ku wek piŋ ka nuan mïth, ku wek, ke wek röth thii, ku nyïth thii, ku wek piŋ kë looi ŋa, ku ba la kääk, yen kë la tueŋ de baai. Yï Macar Ayuen, aye lueel in economics, take care of the coins and the pounds will take care of themselves. Ke kɔckun tɔ̈ në villages ku sections, ku nyïc röth mai, ke röt bä bï kuur. Ayeku ŋɔ̈ɔ̈th ke bï lɔ yiic ya. Kaar ba lueel, Akuei cï röt luɔi. Yïn nɔŋ yï leec, yïn cï kɔc mu, cï wun wun aca mu. Apiɛth, wuur ë cï wut, ë cï Pathuyith kɔn mu, mum piɛth në riɛɛr. Ka ya lueel de wën an, kɔc dhiac ke yuëër, ke cä yuïr. Yuïr akër, ku ë we cï ke dhiëëth, wala kën we dhiëëth de Biöör. 1980, wɔ path kɔc, në kuath wɔ Maketh Duk, wɔ path Kolnyaŋ ŋadë Baidït. Na wala raan cɔl Malɔn Tuɔt, de yuïr kën Acäŋ Mabiöör, ku lek kɔc, go lueel raan bɔ̈ bei, lueel ka ya liŋ apɛɛc, ku ya tiɛŋ raan cɔl Aliɛɛr Tiɛɛr, ke tiɛŋ ke bäär, ku de cie yuïr ke raan bäär apiɛth. Ku lueel, Maketh, ee Biöör ka pït kën Aliɛɛr Tiɛɛr. Go ke lueel, la, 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 la. Aya lith, ë cath kuɛɛn thoŋ yeth acï yuëër wäär. Go lueel ka ye kɔc cï päl ɛn. Ku wën ë lel kɔc yuïr ëcï, acï Biöör acï lueel, ku lueel alith, lueel ke gɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈n, awut daai wɔɔk. Na cï raan ɣet, ke ye kony rɔt ba kɔc. Ku alith lɔ bɛ̈n, ke cï ajal anɔ̈ɔ̈ŋ ë koc tiɔpic. Bɛ ca yïn kë bï cam ke thueet. Ku yïn Maketh, Maketh ee raan dït, wɔ puɔl. Ku nyiɛɛi, na ye Biöör en cuëër kën Aliɛɛr Tiɛɛr, ke cï rac. Ku na ya lith en cuëër ke Marial, ya Aliɛɛr, na cï ɣet, ke cï rɔt abï nhïm athïïr anyic alith piɔ̈u, nɔŋ kɔc thöŋ nhïm kënë yen. Biöör, ë wɔ nyiɛɛi ŋɔ̈ɔ̈r wäär wɔ Pathuyith në yuïr. Yïn cï kɔc ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth në bänydu. Wek röth thii, wɔ kɔckä, wɔ kɔc dït kuɔn, wɔ cïn ya Liääp, ya Jiëŋ, ya Gɔ̈k, ya Rem, ya Patöök, ya Kayiëc. Cïn këda thïn. Anɔŋ kë ye raan kɔɔr bï piŋ në wɔ, Duɔ̈n rɔm lɔ nɔŋ raan töŋde, ke kɔc ciɛɛŋ ke ŋɛk abä lɔ muɔɔr, wek cuk mär. Wek buk ke ya kony. Yïn lɛc arëët yïn Akuëi wäär rït bɛ̈n nɔŋ ɛn. Na ca bɛ̈ɛ̈i kan cï rɔt dhiëër, cän cï bɛ̈n maktamdic, ku lueel, wɔ lɔ këda lok looi. Looi, man wun cïn e lueel, man Mayɔm Col, ë lon da cï looi apiɛth. Ku mɛn ke këde looi apiɛth, ayeku jɔ̈ɔ̈c kɔ̈u, bï la tueŋ, man Mayɔm ë la tueŋ, kɔc ee ke liu yic. Na ye paanda yen kɔc luui në raan nɔŋ kë liu, ke ka dhiɛc ke liu. Yen ke cöökden kek kɔc kɔ̈k, abuk ya jɔ̈ɔ̈c kɔ̈th. Luɔi de nyin dhia, ku në rëër, adï rɔt cuk ber bɛ lëu. Lakin kë ba lueel në thaa thiin koor, adhiac ke lëu. Këric, acïn raan ë tiam ke cïn këric. Na thiëëc Akuën Biöör, la röt thiëëc ke Agɔɔk, yï ke thou ë këde, ku nyic ke, ke ke raan piɛth, acän raan yen ke ya këric. Cak bɛ tääu ke ya lim tök, yen bï raan a bɛ̈ɛ̈i në pɛɛi, ke ke kuet, ayï bï daŋ këric. Yen ke cöök në sections kedhia, bï ke nyic ke kɔc tɔ̈ në Juba tënë, ye röt thii, bï ke gɔ̈t, ku bï ke nyic thok, ye këde. Gɔny ke bïn ke këric, bä ke ya kuany ënɔŋ keek, ke ka bï ya tiɛm de londu.